Merhaba arkadaşlar, benim Emrah. Bugün sizlerle Dream League Soccer'ın 3. bölümüyle sizlerleyim. Pazara bir bakacaktım. Pazarda bakalım kimler var. Balotelli var. Oha. Şuna bak. 86 80. Oo, ama param yok. İşiniz önce arkadaşlar henüz yazmadınız. Ben de o yüzden bir bölüm daha çekeyim dedim. Hemen. Hemen bir maç yapacağız. Bütün oyuncularımız yerinde. Bakalım bu maçta sesim kötü geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Çünkü hemen yeni kalktım. Zaten okullar da bitti neredeyse. Ya kaldı şurada 2 gün. 2 gün kaldı. 2 gün kaldığı için fazla gitmiyorum arkadaşlar okula. Her gün geç yatıyorum arkadaşlar. Bayağı geç yatıyorum yani. 2.30-3'te yatıyorum her zaman. Ya, genelde kalktığım saat 11-11.30 arası. Ya, dün 12.30'da kalktım. Bugün 11.30'da kalktım. Evet, bakan bu. Şu anda da saat 12.30. Bakan bu değil. Güzel iyi bu değil. Fena değil. Morsi ha. Aç bakayım ortayı, bakan bu vurur. Headguess de vurur. Ne yaptın lan? Nerede? Koş. Novak attı. Önüne çüş. Dağıttın lan. Headguess vurursun ya. Headguess attı. Bakan bu indirdi Puyo'ya. Puyo gidiyor. Hocam faul yok mu? Yok. Bakan olur. Serik Bakan bu. Bakan bu ve gol. 1-0. Bakan bu ilk golünü yine attı. Bu maçtan sonra arkadaşlar size gol krallarını göstereceğim. Zaten biliyorsunuzdur gol kralı kim olduğunu, belli zaten. Bakan budur büyük ihtimalle. Puyo. Bakan bu aldı. Bakan bu. Bakan bu ve gol 2-0. 2-0 yine Bakan bu. Cedric Bakan bu. Mucullan. Attı pasını Bakan bu ya. Bakan bu. Hocam faul. Yok. Bakan bu ve gol. Bakan bu. Hat-trick Bakan bu'dan. Harika ya. Vallahi harika. Alem var adamlarda lan. Dur. Aldı Puyo. Puyo aldı. Oha, bu ne biçim bir pas. Bakan bu'ya geldiğine de ah be, atıyor daha. Tüh. Morsi. Mucullansın sen. Ya olmadı o. Dön. Geri dönün. Ah. Puyo alamadı. Yapma bunu bana. Hadi be. Lan oğlum, dalın şu adamı. Çok güzel. Novak. Bakan bu. Aa tamam. İlk yarı bitti. İlk yarı gördüğünüz gibi 3-0 koyuyoruz. Bakan bu. Bakan bu aldı. Bakan bu vurdu. Kaleci. Kornerde de çıkmadı arkadaş. Lan oğlum, önünden geçiyor. Lan oğlum, alamadın mı? Aha, aldım. Çok güzel. Aç ortanı. Bok gibi bir ortam var. Hadi. Çok güzel. Aç ulan ortayı. Vur kafalı ya. Novak. Puyo kaleci. Hemen oyuncu değişelim. Galaker'i alalım. Sonra şuraya şunu alalım. Kura'yı da Headguess'ini alalım. Tamam, böyle güzel. Ya, lan devam ediyormuş. Headguess alır onu. Flores alır. Açar lan. Headguess açtı. Ne oldu ya?
Nasıl offside? Var arkadaş ya. Vur kafalı. Hadi Galaker ya. Aha Galaker. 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 Bakan bu ya. Bakan bir tane kafa golün yok ha. Alsın ettik yaptı en azından. Bakan bu yeter bana. Oğlum niye kaçıyorsunuz ya? Bakan bu aldı. Galaker. Çekti müthiş. Önüne bıraktı. Norsi. Norsi. 4-0. Morsi'ymiş lan, ne Norsi'si ya. Hadi bakalım Mason. Mason. Masa mısın? Dal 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 dal. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Akban ne abi? İsme bak. Lan. Hayır. Novak. Şimdi attık mı atıyoruz golü. Hadi bakalım bu. Koş bakalım bu. Oğlum nasıl attın oraya ya? Bakalım bu. Hayır ya. Bir şekil yapamadım ya bakalım böyle. Ulan bakalım bu çocuksun abi. Hadi oğlum. Bu ne la? Dünyayı uzaya attın ya. Uzaya attı ya. Novak. Lan Novak. Lan Novak. Al onu. Al onu. Dik. Dik gitsin. Hı, çok güzel. Bakan bu alır. Bakan bu ne güzel. Nereye kafa atıyorsun? Bakan bu alırsın sen. Alırsın. Bakan bu. Koş bakan bu. Bakan bu. Bakan bu çekti. Hocam faul. Orta. Bir orta. Vur voley. Korner ya. Attım pasıma. Muculla'nın ortası. Figuardo. Bok gibi vurdu ya. Ve maç bitiyor mu artık? Lütfen bitir hakem. Hadi. Çok güzel bir maç bitiyor. Kaç bitti göremedim. 4-0. Bakan bu 3. Ve şimdi arkadaşlar pazara. Oha. 1-2 tamam geç bunu. Şimdi kulübüm lig. Hemen bakıyoruz arkadaşlar buradan. Birinciyiz bu arada. Gördüğünüz gibi burada. Puanımız 6. Turnuva istatistiği bakan bu. 9 gol arkadaşlar gördüğünüz gibi. En çok asist bakan bu. Muculla, Morsi, Puyo hepsi 2. Bir de burada Flores, Galaker 1 asist. Yani şu Sears diye bir adam olmasa, 4 asist olmasaydı şu anda bakan bu hem çok gol atan da birinci hem de şeyde bak Ipswich herhalde ikinci olması lazım. Bak evet. İşte öyle zaten. Çünkü burada hem 4 asist var, burada da 2 gollü biri var arkadaşlar. Ipswich'ten daha çok adam var. Bizden daha yok. Fixture sonuçlar 5-0 yendik. Ipswich nerede? Ipswich miydi neydi? Onlar 4-0 yenmiş. İyi. Ipswich'ti şimdiki maçımız. Diğer videoda arkadaşlar Ipswich ile oynayacağız. Yani ikinciyle oynayacağız. Eğer ikinciyi yenemezsek işimiz daha da zor olacak. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.